Carmen! Come stai? Stavo meglio prima, Carmen. Che piagna, vero? Peppi, che fai? Ti nascondi? Tu non mi dici niente, eh? Oh, tu la parere ancora, però tu non me ne manco niente di parlare. Principale! Principale! Ma che vuoi tu? E che me la stavo su? Cosa tenere? Fatti, Che mi dici? Ma chi è? come giù. Vieni a me. Dice che vuoi che fortuna. Ah, quale fortuna? Io i prezzi da una e papà il non capisci niente. Hai ragione. Fatti, Ma chi è? cosa tenere? Carmen, quando sei sposata? Poi, Carmen, stai parlando di anni, eh? sì. Ma non so, mi ricordo 2 anni, 6 anni, non mi ricordo. Carmen, Chi aveva 6 anni che si maritava. non ha perso tempo la signora, eh? Ma dimmi una cosa, ma tu dopo st'anni ancora pensi? E poi scusa, come isterica fai? Ti mancano femmine? Carmen, sì, è vero, io donne ne ho avute tantissime, ma non mi sono mai sposato. E che volevi che ti aspettava? Ma perché? Sto qua, no? E sono venuto per lei. E se non tornavi più? Ma sto qua. E l'ho già pensato molti giorni, Carmen. E sono qua per lei. E anche per voi che voi siete la famiglia mia. Carmen. Antonio, ma perché non tornavi prima? Ormai è troppo tardi, non si può fare più niente. Eh già. Antonio, ascoltami. Non hai che dirti solamente di farti la vita e non pensare più a Annarella. Sembra facile, Carmen. Avanti, bello valente. Fammi vedere ciò cosa fa. Ma cosa sta un'altra volta sulla tua clienti? Oh, una secca che se ne buba, così mi sa lì. Oh, che Ho fame! Che camoria tutto mangiare! Peppi, sono i tuoi figli? Questa è mia figlia, ma è bene. Assomiglia tutta a sua faccia, la che la sua madre. Però, Lo stai riconoscendo che? Non si Antonio! Ah, ho cantato napolitano! Lo sai, zio papà, tutte le tue cassette! E tu come ti chiami? Mi chiamo Rosetta e lei è la mia compagnetta Antonia. Tiene lo stesso nome della nonna, eh? E tu tieni lo stesso nome mio. Allora sei tu quello che canta tu bambina e uomo? Sì, sono io. Antonia, gli facciamo vedere quella cosa? Ma quale cosa? non indico, ogni Non giorno lo si... dire, mamma, non glielo Va dire! bene. Guarda Antonia, si pronti? 1, 2, 3. Tu bambina, io uomo, chi sta amore non va per lui se ci vede. Papà può quante volte Ma siete bravissimi! Ma quale bravissimi! Ogni giorno voi accettate qua, tu voi ricchi! Non ne posso più! Ah, no, c'è sempre la mia stasera. Adesso passa la domenica televisione. Non pare che ti combatti tu! Mamma, ho fame! Oh, ma mia, ma chi hai lo spunnetto? Guarda, Ma sei finito! guarda mangiamo, prima salutiamo, forza! Ciao Rosetta. Ciao Antonia. Ciao, lo sai, sei veramente bravo e quando sei bravo vuole diventare tanto come te. E veramente diventerai una brava cantante. Avanti, o ninni, che mamma un viruzzo, la vorrei! La piccerella è non è. Principale! Ma chi me la sa? Ma ce da fuoco! Ah, già te ne tu sei ammazzato a chi sono! Oh, va bene, anche se volete, se volete. O sapeva che va a bratta! E va buono, non ti arrabbiare, amore, che diventi brutto. Ehi, sei calmo! Senza amore e senza niente! Che tutto noi non siamo niente, lo capisci? Perché possiamo fare solo coccocini! Ih, ma quello che fai? Tanto sanno tutto quanto che sei un donnaiolo fetendone. Lo sa pure moglie. Ciao, ho saccio per Oh, E tu che vuoi? Che? Tu non sai niente! Che cosa vuoi? Avanti, c'è sentito! E non fa scemo, guarda che se guarda una ferma, ciò dica mamma, hai capito? Ti mandavo Tommaso, via! No, faccio tutto da sola. Ormai sono grande. Comunque ti ho avvertito, perciò state accorto. Sì. Come stai cosa come me? Ma chi sta faccia che metti la casa da uno e prendi tutto a tu? Peppi, ti sei inguaiato per la seconda volta, eh? Guaiato, sogno consumato, non solo ai combattere con suo mangi, ma che con sua figlia! Sentite, voglio, che fa? Le volete due sfogliatelle cavere cavere? La ci sfornate non mo con le mie manine, ma non pienso già azzeccamo un bello caffè e poi la giornata mi pare più bella assai. E come si può rifiutare la sfogliatella di La Marcello? sfogliatella cavolo cavolo! Cavolo cavolo! L'ha messo sfogliato! Ma Bellissimo! sogno tutto sudato, sogno. Ma volete? Ma che sei una gioia? Principale! Che buono! Ma che ti mangiando? Che fai? Io sono così buonino. Eh? Sono così buonino. Io mi scuoto, davanti! Come sai? E vuole la mano, Leo! E come sai? Va bene! Ma non ti fa bene. Ammazza! Vieni a me. Ti andiamo, buongiorno. Vuoi la sfogliatella? E c'è, ti mangi tutto. Marcello, Sì? una bella sfogliatella per me, stiamo, eh? Oh Gesù, che è successo? Sei infeltrito? Oh, mamma mia! Non ti preoccupare, ci Marcello! penso io. Oh, Ais, Ma se ce non l'ha- dai più ma ce posto. l'avevo! Sì, sì, vieni Ma qua. quindi mamma ci manca io. Vieni qua vicino. Peppi, io vado. Buona sfogliatella! Peppi, ci avete in mano, vediamo, eh? Dieci minuti, faccio... No, no, non ci arrivo, Peppi. Dieci minuti, ti faccio la bomba! Dopo, Peppi. Ah! Dopo, dopo. Vabbè. Ci vediamo dopo, vediamo. Ah. Ah.